Oh my God. What's this? This is chicken. Chicken of the wood. Ub, haib tiag tiag xwb yawg, mos tiag tiag lauj. This is the perfect, perfect, perfect. Ub, haib tiag tiag. Yes. Oh man. Haib tas tas. Tag kis no kuv twb nrhiav ib qho hau xyaw kuv cov noog na. Kuv tsis pom ntuj, kuv twb los sab pem. Cov nceb nyob sab tus cav sab nram no, kuv tsis zoo ntsia kuv tsis pom. Ub, tshaj plaws tshaj plaws. De hmo no tau nceb noj lauj. Tas na, kuv mus hlais tau cov chicken of the wood los na, tau ib thoob nkaus na, ntau npaum no na. Ub, mos tiag tiag, perfect na. Lub no tseem ib nyuag me zog tab sis ok, tsis de ces tsis tau lawm. Lub no mas perfect li na, lub no na. Vauv no, vauv no los perfect, vauv no mas tshaj plaws na. Ib nyuag loj zog no mas haj yam zoo thiab tab sis mas yog tos kiag ib ob hnub tom ntej no ces tas, laus tas lawm. Rau qhov tsis muaj caij tuaj na, ib vij tej ntawd yus tuaj ib zaug xwb ces yog yus pom no ces yus de li xwb, yog yus tsis de ces nrov ntiab, lwm lub vij yus tuaj ces laus tas. Ces yog ntawd kuv thiaj li muab de. Pliag kuv muab hau noj na, kuv hau xyaw kuv cov w na. Ub, tshaj plaws kuv yog noj vauv twg, noj vauv mos mos no ntag lauj. Ok, cov no tso rau no, tso rau thoob no nqa mus tsev na, coj mus tso freezer cia. Noj tsis tas cov no na. Vauv no los tseem me heev na. You supposed to keep nws tab sis mas kuv xis dhau, tsis keep li. Cov no nws, cov no yog kuv tsis hlais ces lwm lub vij kuv tuaj ces pawv laus tas, muab hlais tas. Ub, tau ib thoob kiag na.